Бисмиллахир-рахманир-рахим. МостагӀчуьнга. Иттех сан делахь, мостагӀа, иттазза хьоьгара жоп даккха. Тхуна санна вовзахьара хьо чӀогӀа, тӀаьхьенашна хир ма дара атта. Бешаршкахь тхан къам ахь хӀаллакдина, эзарний эзарнаш багийна. Бух биснарш Ӏазапе а боьхкина, ца биснарш дуьнен чохь баржийна. ХӀилланца тхан кийра а веана, гӀиллакхаш, марзонаш хедийна. Хардангаш бохчанца Ӏехийна, сан къоман дахар ахь дохийна. ХӀай мостагӀа, эзар сан делахь, эзарза хьоьгара тхайн чӀир эца, эзарза тхайн дегнаш кӀадда, тхайн синош шайн ирсе дӀахеца. Аьрсбин Абу-Бакар.